Kasihan sekali kucing kecil dan ayam saling menghangatkan diri. Terima kasih orang baik menyelamatkan. Dan ini Color of the Year oleh Propan tahun 331 ini. by Propan. Tenang, ruang terasa lebih lapang. Tegas, karakter langsung terasa. Harmonis, nyaman di setiap sudut. Hangat, bikin betah lebih lama. Color of the Year Propan close to you.